kegima omwanchi omoria bw'etaseni ya Ndizi TV na ebiro binde naende ngokwarigania ase omoroberio bw'esabari y'obonchereria ase rituko ria rero tobe togotara ime omochie obosongo na nigo torachi koumerana nomonchereria bwe rituko ria rero oyio orabe kagotomanya igoro y'obonchereria bwaye omwanchi omorigereria erieta riane Frida Kerubo Nabo kwenda gotobwatia ase chinsemo echi chi'emitandao, ase ensemo ya Facebook goetera Ndiizi TV News Digital, nabo iga ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndiizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonya goetera www.ndizitv.net. Ngokwarigani bene erinde tobe togosanga ase oboamo gochaka bono iga goika omoerio. Tiga ng'irarie ribaga eri iga ria bene kwarigania omonchereria bwe rituko ria rero atomanyie naki akorokwa Naende mbonchore rikibo ria gokora. Karibu sana. Asante sana madam. Aha. Ase amarieta nkorokwa Nyakundi Walter Ombongi. Aha. Eduka eye more ekorokwa Ombongi and Son Enterprises. Aha. We are dealers in school uniforms. Togosona chianga chionsi chia esukuru gochakera chishati, chirong'i, chitai, chisocks, chisweta, chiwindbreaker, chijumper, Nigo igo ntobwate bedsheets chia esukuru, amarangeti, Aha. le jumpers, kera egento keria omwanafunzi aganeti kera agosoa form one gose kera agenderera amasomo aye korwa eh, PP1 mpaka all the way to form 4 nakonyora ase eduka eye. Aha. Yes. Walter korora tomanye ngo ninki gekogera mokoroka eduka eye iga Ombongi and Sons Enterprises. Okay, eduka eye iga originally Aha. the founder my father. Okay. Oyio okorokwa Daniel Ombongi Oongo. So nere ochagete ebiashara ebi omwaka o 1968. Okay. Bono ase emiaka eyio yonsi akorire, na intwe bono togakina tokaba abanto abanene, tokarora ng'a naintwe buna abamura baye tosoe ebiashara. Aha. Bono buna twasoete tokanyonchora bono kare yarenge korokwa Kenonka General Stores. Aha. Ekero twasoete bono tokanyonchora Ombongi and Sons Enterprises. Aha. Yes. Ah, kero kende koratomanye ngo ngai mwachakerete. Eh, ehistory ya ebiashara ebi ne, ne, nentambe sana. Omogaka Ombongi achagete ebiasara ebi soboka aria Iranda. Okay. Achagete ne chererani eyemo aye gosonera gesona kia enyomba. Aha. Eh, oyo no omwaka o 1966. Akorera Iranda emiaka ebere. Aha. Akarua Randa 1967 agacha taoni elaini eye ya rogoro Hospital Road Aha. akanyora naro gesona motu iga enyomba motu akabeka chisharanani ibere ororo agachaka igo ng'ora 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 finally agachaka peak akarua rogoro aria Hospital Road agachaka iga siku hizi ase Kenya Women Ehe. Eh, ebenki ya Kenya Women yaenge enyomba eyio etaragachwa Akabekwa eduka ororo, togakorera abwo for from 1985 to 2009 aria bono twacha tokanyora ase aya. Iga iga ase tore iga iga naende aria ase togochia kobatari baadaye, tosoete iga iga omwaka o 2009 na bono togendererete mpaka bono buna togokwana iga. Aha. Yes. Ah, kero kende inwe mogokina mokorigereria tata omino buna agenderete gokora oboncheria, kero kende mwamaete rituko erimo moche koba abaoncheria abanene ase orogongo rwa Gusii. Um, personally Aha. inche buna Walter namaete Aha. because from uh, buna naye omwana omoke naigwete ng'a passion yane ere in business Aha. mpaka naye gotebia abaibori bane inche ninkora form 4 onye nkwenda university ngochi gokora a course related with business eh, ngakora esukuru ngakora a course related with business nkarikwa ne serikali ya Kenya Aha. ngakora 4 years nkaigwa ng'a this is not my passion nka quit Aha. Eh, egasi ya eserekari ngacha bono nkasoa ebiasara ebi nkaigora bono eduka eye tore buna tore iga Okay. Eh, bono. Ah, kero kende koratomanye ngo ah, ebinto ebi toroche ase eduka iga ntoroche chisweta ntoroche chitracksuit Yes. Ah, kero kende nino mogwesonera iga iga eduka ime nere iga Aha. 90% of the items tobwate iga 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 tokoroseria for example chi- chi- etracksuit ime noro nyeroche iga neroseiri iga baadaye nkoira tore abarori baito baroe barigereria ase egasi egokorerwa sweta echi buna chire iga chionsi pi no chiroseiri iga iga chi t-shirts echi buna moroche iga no torosereti iga iga eh, chi jumpers no torosereti iga iga chi raincoats no torosereti iga iga the only product maybe tokoreta korwa isiko etokoreta the only product tokoreta etokoreta etokoreta eh, blankets bed sheets mattresses those are the only products maybe chikorwa isiko Aha. but everything else from chirongi chishati chiblazer chishorts chi-t-shirts na ebinde nakwana nabo bikoroserigwa iga bionsi yes Akora tomanye ngo chifundi mobwate naye omonyene ogocha kwarasona amaigerio nini mwabaire tomanye ngo yeah what we do Aha. Etokorika abanto bare qualified from our colleges. Okay. Most, mostly from our polytechnics. Eh, buna bono iga iga ntobwate Kisii Polytechnic, okonyora abanto baria bagokora fashion and design, abande bagokora tailoring, abwo nabo bono bagocha ekero bakorire aria ekero bagokora emiaka etato, nkoigwa bare that allowance ya okoenda gokora egento gekorokwa attachment. Komanya ng'a gose mbanyare gokora egento konya bagosomigwa bono professionally. Bono ekero bagocha iga iga, okonyora those institutions chikobatoma ase eduka eye yaito, Yeah. so that they can come bakore ebinto ebi bono physically babikore live. Bono ekero bagocha iga iga, nabo tokobaa basona, ekero bakorire, we employ them. Aha. Baria tokorora ng'a mbabwate the capability ya gokora egasi buna etakeire, we give them the opportunity, nabo bono bagende nabo bakorosia ebinto ebi bionsi buna boroche iga. Yes. Ah, Nkwatotebi kare abwo ng'a eduka eye iga yachagetigwe na tata omino. Kero kende mo apart from aye, Eh. mwana onde naroro naende mokobwaterana ase eduka eye iga. Yes, nimbwate brother yane uh, one of my other brothers okorokwa Geoffrey Ombongi, nare eduka eria ende igoro. Eh, bono tokogenda ororo naye nkomorora. Bono inche inde section eye iga iga, Aha. eye neyane, nere nabwate section yaye igoro ye chirong'i chishati. Okay. Yes. Aha, korwa tomanyi ngo ekiagera nimete ng'a gusii iga iga factory teiyo ekoreta chimaterials echi Yeah, iga, yes. chimaterials chiaino ngai mokorosia korwa? Chimaterial chiaito mostly etoko importeri. Etoko import korwa Taiwan, echinde toko import from China, echinde nchire tokonyora locally, locally made from Nairobi, Ruiru aria chicompany nchire chia textile mbaro bagotoa ebitambaa korwa ororo, lakini majority we import from outside. Yes. Advantage ki ere ororo ekero mogo import your materials korwa chinse chiri chia isiko than kogora locally? Locally. Aha. Bono ekero oko import material korwa isiko, kore kobera a bit cheap. Because omanye ng'a ekero okogora locally, okay, locally made products okonyora nchire a bit expensive. Expensive, Yes. aha. Because maybe of the cost of production, the cost of making it from a raw material to a product. Bono okonyora ng'a maybe because of that cost of production in Kenya nere a bit high. Bono ekero okogora korwa isiko maybe from eh, China gose from Taiwan, okonyora nkoba bire a bit cheap. I don't know if, if it's because of their iga aria ense eri maybe production yabo cost of production ere ense ake. So we prefer sana ku import. Okay. Naende egento kende gekogera to import, most of the materials tokogania ntori kochinyora readily available i- lo- i- in the local market. So ekobidi bono togende ense ya isiko torete. Lakini rende igo ntomereti ng'a nko toko import sana even Aha. our local eh, production companies we do eh, gi- gi- give them business nkoreta tore but majority etokoreta korwa isiko. Eh. Ah, Nabere nkorora chiswenta chinde nchirorora okonyora chibwate chilogo, chi t-shirt, Yes. ah, kero kende mokokora according to the order mokoegwa korwa chisukuru ama gose momaete edemand ye chi gose etest ye chicustomer chiaino. No, bono iga abwo tobwate chicategory ibere. Aha. Ntobwate categories ye chisukuru, ntobwate categories ye ebiombe, maybe aba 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 abaremi, chikwaya, eh, chi maybe other organizations, bono egotegemea. Bono for schools, lazima esukuru eche koe order. For example, bache bagoteba ng'a intwe totagete chisweater chire black, chire navy blue, chire green, chibwate stripe eyemo motobekere elogo. So buna batoire eorder eyio, etokorosia according to what batoire, the specifications chiria batoire. Alafu twamanya kobeka na elo elogo eria yabo batagete. All the machines nchire oo, baadaye nkoira tore chika abarori baito, banyare korora ng'a that process ekoba korwa korosiwa esweater, kobwatanigwa mpaka gocha ekaba ekobekwa omouri bwa eswe bwa esukuru. Igo mobwate chisection ao ao. Eh, tobwate Aha. sec- sec- different departments, Aha. edepartment ero ya chi t-shirt, chi t-shirt bono okonyora etokorosia chirochio ntomaete chikala chiria chikoenda. Okay. So echi ntori koganya ng'a ecustomer e- eche ase eduka. Egento togokora, okonyora etogochirosia different colours, the most common, ntobwate round neck t-shirts, ntobwate polo t-shirts. Polo t-shirts mono omanyete tokoroseria ebiombe, chikwaya, eh, twaroseria nonya maybe chi chicustomer buna chibenki, riria batagete goissue maybe to their customers. Okay. Bono etokorosia those colours chiria tomaete chikoge chikogenda. Bono ecustomer kegocha, ekonyora t-shirts of different varieties readily available, nere ogochora bono ecolour atagete, omanye goteba ng'a bono ntagete monyorosie iga. Maybe onye gata gatagete tomobekere embroidery, twanye embroider. Onye gatagete maybe tomobekere ne erangi screen printing, twakora screen printing. The same thing with schools. Okay. Yes. Ah, ekero tokorigereria emiaka eyio tata omino achagete egasi, nkonyorere Yes. ng'a chimashini nchire ororo chire chinkoro. Yes. Ah, kero kende mwabeire mokoadapt new technology, naende Yeah. naki yabeire gekobakonya? New technology yatokonyire atambe sana because most of the ma- machines tokogora bo torete bono iga echire computerized from emachine ekobeka chilogo chie chisweta chie esukuru to emachine ekorosia chisweta echire computerized oiche obwate technician osomete from school naki emachine yakonya handle okonyora ere agocha okora settings emachine. yakora egasi yoka. Okay. Kobua riria bono engaki eria ya kare ekero omogaka achagete egasi eye, aye gokora manual echerera onye omonto agokora manual onye nigo akobeka. Bono iga so chimachine chiachire aro for sure, naende chiakorire egasi eyio yabeire extremely easy for us. Naende bono yagerire production yabeire igoro because bono echire computerized egotobera rahisi gokora egasi. Yes. Akero kende chimachine chiaino nkai mwachinyorete korwa? Most of the machines toko import. Yes. Nchire tokorusia Japan, nchire tokorusia China. Those are the main two suppliers bagotoa chimachines. Okay. Yes. Atotebekere emachine yachire enye ekero kende mobwate omonto okobamanyia okoba update ng'a emachine nero yachire enye oba amaigerio naki mokoyetumeka. Bono mostly okonyora ekero emachine yachire enyia, torochi kwagorire emachine from maybe China or from Japan, abanto baria mbabwate ase edatabase yabo mbabwate your details. Okay. Bono they always via email ama via videos even through WhatsApp, ngogotomera bare videos, bagotomera maybe email bagoteba ng'a emachine kwa kwairete engaki eria ekorokwa maybe G1012, bono iga twa we have upgraded, new technology has been added, emachine bono ero ekorokwa maybe G213. Bono bagoteba ng'a if you have the money nabo oko upgrade, ba bakogotomera mbare mpaka esoftware, bagotomera mpaka emanual, tari lasima omonto abe trained. Okay. Kogicha amaete gotumia eye, emanual eri kegocha, ekoba very a bit easy for you gokora iga konyetumia. Okay. Yes. Ande torabwatera abwo torasoa ase omotimoko moke igo tokoirana nobe gogotumanyia amange. Mbuya mono. Mbuya mono sana omwanchi omoria bw'etaseni kia Ndizi TV nigo togendete gosanga ime y'omoroberio bw'esabari y'obonchoreria ase togenderete gosanga n'omoonchoreria Walter Ombongi oyogendete gotomanya igoro y'obokoreri bwabo ande mono ase ensemo y'oboonia bwe chiuniform koruga iga ase omochie obosongo. Korende omwanchi omoria eria tiga torasoa ase omotimoko moke igo tosika tonyegera bwirana torase egeka egeke kere bosio erinde tobe togosanga amange. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Goikera bono aye buna omwagachi kwamanyire eduka okogenda kwoyia ebinto bionsi biria ogokorera emeremo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitairi chi'okwaranse ase enyomba yao naboigo okobeka ase enyasi buna ebabu, ejikoni, living room naboigo echikobekwa isiko. Mbabwate sanitary wares buna chisink, chibakuri chie chichoo chionsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors, na hand basins. Chirangi chionsi chiria chikoburukanigwa nekompyuta naboigo chiria chia spray paints noo chire. Mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Ebinto ao ao biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi-water taps chionsi noo chire. Boigo nabo okogora chi-curtain rods, hood screws, chiguluu chionsi, door locks, chi-pipe wrench spanners, screw drivers, banyore Old Sansura Building ang'e na Kisii Main Bus Stage. Gosoa Kisimi ase namba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Buya kegima omwanche omorigereria naende ngokwarigania ase entunda ya kabere chingaki togenderete gosanga ime y'omoroberio bw'esabari y'obonchereria ase togenderete gosanga nomonchereria Walter Ombongi korwa iga ase omochie obosongo oyio ogenderete gotomanya igoro y'obokoreri bwaye omwanche omoria naende ngokwarigani bene erinde togende gosanga ase obwamo koratomanyi ingo Walter Yes. naki mokonyora chikastoma chiaino. Goteba ekemaene, omogaka Ombongi arosie erieta rie Ombongi and Son Enterprises emiaka ya themanini. Eduka eye buna onye roche iga gose ebiashara ebi bia Ombongi and Sons Enterprises, ne we intwe tore the original gose the first suppliers of school uniforms in Kisii. So. Considering that, igo intwe to naki bono ndatebe etore na erieta ri erieta rigoto rigo rigo rigoreta chicustomers. Yes, because in the 90s ekero eduka yarenge korokwa Kenonko General Stores, nero yarenge goso it was the only shop in Kisii supplying school uniforms to the major schools in Kisii. Kisii School, Nyambaria, Cardinal Otunga, Nyabururu Girls, St. John's Nyamagwa. We were the original suppliers. So because erieta erieta erio omogaka arirosie from the 1960s, bono customers ebagocha boka. Because number one our products are equally very good. Esweta etokoonia iga iga omwana ekero abekire akonyebeka omwana akonyetiga kere engima. The same thing to the trousers, shirts. So quality also matters. Quality ya our products yoka yang'usire customers to us. Yes. Aa nimete na abanto abange bakooni chiuniform. Yes. Aa ninki gekogera ng'aki mokorita inwe ne chicustomer chiaino erinde mambia naende bacha ng'aki mogodeal ne competition Yeah. naende banya kobaretera chicustomer chinde. The key factor, customer satisfaction. Eki nakio egento tokorire number one. Naki togokora tonyore this customer satisfaction? Quality. Kero customer egocha iga iga, kero nkomoneria esweta, naki akonye view eyange eye, kero nkomoneria etracksuit, kero nkomoneria esati, kero nkomoneria ekenyasa, kero nkomoneria erongi, naki ago view material ki ntumiete. That is the major difference between us and our competitors because we offer quality products chiria chiko omwana kero akobeka, kero omoibori akogora, for example omwana agojoin form one gose omwana agojoin class five, kero omoibori akogora I can assure you ng'a omwana akobeka chianga echi for at least two to three years. Okina chi, ochi, ochitiga chire chingima. Aha. So because of that, the only factor togotumia ku retain our customer is the quality eh, kind of products togoa chicustomer chiaito and then another thing is customer satisfaction. Togo make sure ng'a we kere customer egocha eduka egosoka kere satisfied. Customer kia ntobwate ere igoro, Aha. kere customer egocha maybe notomoe product maybe twamoe eyanga oike esukuru onyora ng'a ase ecolour achoose neng'ao. Kero agocha gento tori komoseria ng'a ngoika kogora, yaya. Etokonya retain, togoteba ng'a toende loss rero, this one customer ngochia ararete 10 more. So those are the kind of the factors that chikogera ng'a to erieta ria Ombongi Sun Enterprise rigenderete koba for all these years. Okay. Yes. Aha, ekero okorigereria ase aya iga bono mobigete oboonchore bwaino, kero kende inki motarigetie ase ang'ao, motebe bono tiga mong'anye ase nini, mogateba tiga mo retain kobera iga iga. Okay, ntobwate plans of expansion, tari ng'a plans of expansion nchiyo, already as we speak, Nyakoe, gokwenda Nyakoe, ntwe twaigwere branch ororo. Okay. Nyakoe just after epara eria ekwenda Marani rogoro. Aha. Nabo okonyora ng'a ebranch nere erikire Ombongi School Uniforms. Aha. So we are, we are thinking about expanding. Toroche bono, okay, ah, buna inche bono originally ebiashara ebi nasoete the year 2020. Eh, bono nabikorire for 4 years. My brother oyo okorokwa Geoffrey Ombongi, ere bado tarasoa buya, mbono tete yataete gosoa because he's still working with the government. Okay. Ngosoa are bono so that omogaka anyare go koba kogakoretire Timothy. So we- buna twachire inime bono we are thinking of expanding. We, know, we are not even thinking about Kisii. Aha. Bono tokorachakera Luo Nyanza. Twanyorire ng'a eh, abanto abange sana from Luo Nyanza ebagocha Kisii korigia these products. Okay. Kwanza ebagocha Ombongi and Son Enterprises because the oh, area tariri. So ntwe ntoplan to expand gochia eh, Homa Bay, Migori ata Siaya. Aha. Yeah. Aha. Yes. Ninki kiagerire gose ninki kiabasustainiri bono iga kobwaterana inwe buna efamiri mwabeire mogoika omanyete nkorora tore ebiashara ebinge ase efamiri bigochaka ande Yes. gati biabuneka. Yes. Inwe buna efamiri ya Ombongi ninki keria kegendete kobatoma mogendete kogenderera goikera mwaikire bono iga? Eh, intwe maybe egento keri ng'a ntobwate what we call eh, ownership eh, whereby inche mbwa- maete ng'a this is my section buna bono eye story naga esitoko this is my section igo inche as an individual as a person i must make sure ng'a ebiasara ebi nabigenderere to the next level the same thing with my brother Geoffrey nabwate section yaye Okay. so which means when you have that ownership omaete ng'a this is my section i have to work hard make sure ng'a yachire to the next level of course when you have that ownership nkokwere that passion and that power and then you must have the how is it called you must have the enthusiasm gokora egasi eye Okay. bono inche muna nasoete nagotebi ng'a from when I was a young kid I knew that Yeah. business was in me the same thing applies to me I think the bloodline eh? Aha. you see from father to son Yeah. so we, we are people who yani we, we are like business oriented so because of that factor I believe naki kiagerire togendete koenderera iga naende bono next year kogocha gokora interview maybe ntogokorera iga togokora ebranch ya Keroka Aha. something like that. Yes. Ekero ngorigereria esection eye iga yago, ah, iga iga ne chiswenta ndoche mostly ne chi tracksuit, Iga, eh. ah, na totebe iga aria ase esection ye brother yago mostly ne chi uniform agodie na chirochio. Yes. Ekero okoenda korigia eorder maybe Yes. kwanyorire eorder korwa ase esukuru, kero Yes. kende do you refer chi customer chiago gochia ase brother yago kwamotebia Bas. naende ntobwate esection ende igo? Bono, kero tokwenda isiko kori customers, Aha. ntori kobatebia ng'a we have sections. Aha. No. Kero tokwenda isiko tokane erieta erimo Ombongi Okay. uniforms. So, kero nkwenda isiko korigia egasi, nkwenda as Ombongi Enterprises, naenda nabogori chiorder chionsi, from Okay. sweaters to shirts to to windbreakers to all that. Kero bono nachire iga iga, namanya ng'a eche section yane neye. Okay. Eche section eri nechi. Aha. Bas. Twakora egasi. Naende ekero toko deliver back to the customer, ntori kwenda as different sections. Aha. Tokwenda as Ombongi naende twa deliver. Yes. Okay. Yes. Ankonyora ore ekere ejamu ere buna ya back to school. Yes. Akero kende ngoikerere mwatwara eorder enyinge goetania eproduct eria mobwate naki mogokora mwa convince chicustomer chiaino ekiagera nching'anya because mbaganeti eproduct eyio at that time. What we have done, we have marked Aha. eh, suppliers bari barabane of course mbarabane gotubua mostly in Nairobi. Okay. So egento twakorire twamakiri abanto bari in terms of quality tore at par. Okay. So egento togokora etoko make sure ng'a etokoenda onye maybe twanyorire egasi ere overwhelming twachire korire ng'a nabo tora disappoint a customer. What we do etokoenda to that supplier. Maybe tore onye ka toete timeline enough ng'a torore ng'a nabo togokora egasi eye tobwate tonyare go deliver eorder eyende we can work within those timelines. Lakini onye tokora ng'a egasi eye tekonyorekana we have suppliers in Nairobi baria bato their quality assurance is same as ours. So na sometimes we outsource those products twacha twawa sub our customers. Yes. Abaonchoreria mbaroro okonyora pi abakonya totebe chiswenta ase chichiro gose chiuniform Yeah. akero kende ngochimore nabarabwo mwabaoneri Yes. in terms of wholesaling. Yes, yango nkoni tore in fact abange sana nkorusia bare ebinto biabo iga iga bari bakonya ase chichiro but we never compre- compromise on uh, the quality. Okay. Yeah, ebagocha twabatebia our wholesale prices bakorora ng'a mbuya chire ako nabarobwo then we, we give them baenda baonia ase chichiro abande nkoni bare still ase chiduka ma town barobwo bagocha barusia iga iga chianga bachia koonia ase chiduka chiabo. Okay. Yes. Ah, buna boonchoreria bonde bwensi oboonchoreria mbobwate challenges Yes. Inwe iga ase eduka eye yaino nchallenges ki chiri mogwetera? Eh, challenge tokwetera number one Aha. is eh, high taxation. Okay. Okonyora bono eserikali yaito ya Kenya eh, tax nere a bit high. I think egento gekwa igoro no the common mwananchi even not a common mwananchi abananchi bonsi in general bateire ng'a the cost of living yachire igoro ake. So considering that factor, factors nchire chikogora cost of production yaenda igoro. Number one electricity. Yes. Number two cost of fuel. The moment okorora ng'a maybe fuel petrol eh, petroleum products diesel products biatire rigori even by 2 shillings manya ng'a every market sector will be affected Okay. including the eh, electricity the moment cost of production ekwenda igoro na electricity cost of eh, production of that material or that product egotira igoro tax yatira igoro considering all those factors okonyora bono kero tax ere igoro kero cost of energy ere igoro kero cost of production ere igoro tax ekoba igoro yatu affect into sana so tax is a one factor another thing ebiasara ebi bete bire a bit seasonal okonyora ng'a maybe eh, January February December richi school chikoigorwa nari tobwate our peak season kogoika omotinyi okabere gati gochi moino mpaka ang'e omotinyi ikomi it's eh, otokonyaroka dry spell Gasi teri koba oo. Bono engaki eyio bono okonyora togotemia bono abanto abande nagotemia na ebiombe, chikanisa, baria bagocha koyia chi t-shirt, baria gote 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 gopima maybe chishati, chirong'i chigochia gotera ase chikwaya, abwo bono nabo bagotokonya, twakora ki? Twanyora rende the income toganetie so that the business can keep running. Okay. Yes. Nimete chicustomer chiabo nchirororo chiri moranaire Yeah. Ah, ekero bono buna effect ya high taxation yabeire geku affect ebusiness yao nkonyorere Yes. ekero okoreta chimaterials Yes. okonyora ng'a rigori riakinire Yes. ne customer yagenere onye ne eswenta mia nane okomoneria kagocha kwamotebia mia nane na hamsini naki Yes. eresponse ekoba korwa ase chicustomer The good thing is we notify our customers. okay. Ntobwate list eria our daily loyal customers ama year out ama yearly customers baria tomaete ng'a this year esukuru gete nintwe ekoa egasi omwaka gete esukuru gete nintwe ekoa buna toko sense gose buna tokorora ng'a the price is shooting we give them a notification Okay. way early in advance tokobatebia ng'a next time bono twarorire ng'a egento gete giachenchiri kindly eprice egochi koba eye tokoba notify tokanya response yabo nabarobwo so ekero batoeire response eria both of us as the supplier and the customer twanyola middle ground Okay. Tigwanana ng'a bono ase eng'encho rigoro riakinire, tiga to. Tong'ita mono tingoita mono, tonyore middle ground tokora at that price. Yes. Kero kende amaroro aino ase amatuko a bosio, inwe Yes. buna Ombongi and Sons Enterprises, Yes. naragia aya. Amaroro aito gochia motwe, nari togosaba ng'a Nyasaye anya gotoa obogima, we are hoping to expand this business, Ombongi and Sons Enterprises, to at the national level. We are hoping that we'll expand to the regional counties, maybe tosoe Migori, tosoe Homa Bay, tosoe Siaya, and hopefully Bomet. From there, of course, togo- na intwe abainto baito bagochia go- go- gokina bono go pick from where we left. We hope that it will be a multinational company. That, that is our dream. Yes. Aremete ebiro biaito biatonyorente totumeke ekamera eri Yes. ah, oiranerie mbuya mono gochia ase chicustomer chiria chiao naende oariganie abanche abaria gocha ase eduka eye iga. Mbuya mono abanchi abarigereria na baria mototegererete ase station eye yaito ya Ndizi TV. Egento egetang'ani ngoaka mbuya mono ase eng'encho mwanyaire koba mogosupport eduka eye ya Ombongi and Sons Enterprises ase emiaka eye yonsi korwa yabete founded in the year 1968 this is the year 2024 it's because of you customers twabeire tobo koba togokina iga naende tokobarigani nabo tore iga iga omochie o Bosongo town Kisii Kisumu highway Next to him Taylor nao mogocha ntobwate all kind of products from all kind of school uniforms from sweaters to jumpers to windbreakers, raincoats, tracksuits, t-shirts, shirts, trousers, shorts, blazers and any kind of uniform oraganie nokonyora. Boigo ase chikwaya, ebiombe na chi organization chiria chinde chionsi bikero motagete chishati gose chi t-shirts gose chirong'i chiria mokobeka to different events mobwate Nabo mogocha iga iga twanyara tokobasonera, otherwise I want to appreciate you for making us who we are and it's because of the you the customer that you have grown to this level and you're most welcome tonyare koba gotogenderera gokora ebiasara. Aha, mbuya mono sana ase ogosangana intwe nimete nkwaba kogokwanera ase ensemo ye chimachine antete togotorera omoroberi iga iga Okay. lakini ase entunda ya kabere Eh. ntobe togotara ase ensemo mogosonera motorokie Yes. ng'aki eanga eye gocha yabwatanigwe mpaka Yes. ya yarokwa eyanga. Amina. Mbuya mono sana omwanchi omorieria, chingaki ogenderete gosangana intwe ime y'omoroberio bw'esabari y'oboncheri omwanchi omorieria. Goikera bono iga nonaikire omoerio bw'omoroberi bwe rituko ria rero. Korende omwanchi omorieria, ntobe tokuumerana ewiki ende ase ndagotarie entunde ya kabere na gokomanyia obokoreri ase eduka eye iga. Nabo kogenda gotobwatia ase ensemo chie chi'emitandao ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News. Ase ensemo ye website nabo gotonya goetera www.ndizitv.net. Rieta riane Frida Kerubo, twara oborigereria bore obuya. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Bituma ebi mbiameti. Bono nari tware gotwara rigesa rigiya ase engencho embura nero, obwoyo bitakabeke. Ke, omong'ina basike aria, nga tomaete nachire korigereria ebituma ebi biao mbiameti, alafu amakonda amakonda amakonda. Otagotiga gote naki nabugire nkona gocheki iga nabogete mambia, biachanchiru biachanchiru. Amakonda achire akoria ebituma, obokendu bono buna bwachire amakonda aimogete. Ekero obokendu bokare nari namakonda akoimoka. Nari akoimoka. Bono esiri neye omong'ina basike aria. Ntagete toimoke mapema kendabu etuka ekorokwa ng'a Enokem Agrovet. Ego Enokem Agrovet. Enokem Agrovet. Egotoka omochie obosongo.